Garda as páilteisteach ar ístinne ag na fís an Ceardaíochta. Inniu tá go le lé le cuasaí scríbhneoireachta, ach ní mo go le dhéanamh ar an gnábhealach, tá mu go le dhéanamh na gúsata seo. Fáinlein agus feice sé péin ce chuéasca le seo dhéanamh. Tastó nuirdaí seo web leis an tionscadal seo dhéanamh. Tastó píosa go chórscláir, mála pláisteach a bhfuil glas ar a bhár nó ziplock, síolta, tape is cuma cin cinál agus peán nó fiú an peán luí. Céim a hían, chuir na síolta isteach sa mála agus a sin scaoil an éir amach ón mála. Céim a bhíide dó. Tá sé náman is an cáirt chláir a chuir faoin mála. Ach ar dús sa lingrámó muide, din cinnte go na síolta chorm sa mála, sin le rá nach bhfuil siad a molach a chéile. Inis fá píosa gan tape agus gráma tríomh an mála gan cáirt chláir. Din cinnte nach bhfuil an tape a grámú na síolta go tríomh an cáirt chláir. Bei sé níosár má gráman tú an chead a thaobh go mála gan chórscláir. Inis tá sé námaing rud beag scríbhneoireachtaíocha. Fá peán nó peán luí, ach ní scríobh muid le beár an peán nó an peán luí, tá mu go scríobh le siúcúil. Nis tá an tionscadal seo críochnaí, ba an taine bheas, dún cleachtar bhar scríbhneoireachta agus ba mé ráisiméireach le fís an nó eile.